Ben de şey diyeceksin sandım. Bazı insanların yanına oturunca hani böyle kötü hissediyoruz falan. Ve işte Murat. Ve işte Murat. Orada anons edeceğiz. Bir şey söyleyeyim, olabilir mi senin yanında acaba? Sen o kadar böyle dingin, sakin Canım sağ ve ol. böyle çok her teşekkür ortamda aslında hakikaten kendi meselesine odaklı, onun üzerinden konuşmayı seven. Bence çok keyifli bir Çok şey. teşekkür ederim. Bu çok sağ ol. güzel bir özellik. Senden duymak çok güzel. Çok teşekkür ederim. Estağfurullah, herkesten duyuyorsundur da ben elçi oluyorum Çok diyelim. teşekkürler. Ya tabii tedrisat da önemli biliyor musun? Değil mi? Evet yani tabii burada canım Erol abim, Erol Evgin'in de kulağını çınlatmak isterim. Anneciğinin de keza. O Evet. kadar naif bir ailesiniz Sağ ki. ol. Çok teşekkür ederim. Yani bunun nesilden nesile aktarılmamış olması mümkün değil yani. Çok sağ ol. Ya Olağanüstü. o da diyor armut dibine düştü. Ben diyorum baba bana armut mu diyorsun? Böyle Sen bir konserde bana armut mu dedin sen? esprimiz vardı ama hakikaten insanın evinde gördüğü işte davranışlar, dinlediği müzik, Evet. konuşulan kültür, konuşulan konular, eve gelen misafirler falan bunların hepsi aslında çocukluğumuzda bizim kişiliğimizi Evet. hatta ileride yapacağımız mesleği de etkiliyor. Kesinlikle. Ama sen çok güzel özetledin yani ben hep böyle bir yapılmayan hani Türkiye'nin işte Türk bayrağının olmadığı bir yeri Yere böyle bayrağı gözüme kestirip götüreceğim. acaba burada da olabilir miyiz? Hani her masada varız diye komik bir laf var ya. Evet. Şimdi zamanı gelince konuşacağız. Konuşacağız. Ama çok şaşırmış ve ağlayanlar olmuş, gözleri dolanlar Ay, olmuş. evet. Yani acaba bir alttan bir başka bir uygulama açık kaldı da oradan mı geliyor bu müzik falan Hemen onunla diyenler başlayalım olmuş, değil mı? mi? Şimdi efendim tabii dizi çok kıymetli bir şey, televizyon dizileri. Ama tabii dijital platform güçlendikçe biz aslında ya da işte başka dijital platformlarda açıldıkça biz başka ülkelerin dizilerini de ciddi bir şekilde takip eder olduk Türk dizilerinin yanında. Evet. Tabii ki Türk dizilerinde artık dizi tarihine ismini baş harflerle yazdırmış Arka Sokaklara. Murat Evgin'in de adı altın harflerle yazıldı. Çünkü Arka Estağfurullah. Sokakların tüm müzikleri sana Evet, ait. evet. Ve kaç nesil büyütüyor, kaç oyuncularca değişiyor Ya çekirdek şimdi kadro dışında. Şunu duyardık hep. Abi 8 yaşımdan beri izliyorum falan. Bunlara alışmıştık. Şimdi artık şunu diyoruz. Abi dizi benden yaşlı. Dizi benden büyük. Tam öyle. Ya 18 yaşında biri geldiği zaman evet Arka Sokaklar 20 yaşında. Evet. Şimdi oraya döndü iş. Yani ben Arka Sokaklar başladığı zamanı hatırlıyorum. Dün gibi ama 20 sene gerçekten. Evet. Yani ilk gününü biliyorum. Ama hani çekirdek kadro hala zaten Zafer abi yaşı değişmiyor. Maşallah müthiş. Maşallah Evet, müthiş, Allah uzun müthiş. ömür versin. Ben şöyle anlatıyorum ne kadar eski olduğunu insanlar hatırlasın diye. Ben aynı sezon Arka Sokaklar ve Acemi Cadı'nın müziklerini yapıyordum. Mesela. 2006. Evet. Ya Acemi Cadı deyince herkes böyle bir çocukluğuna falan dönüyor. Evet. O kadar eski artık. 2006. Evet, evet. İnanılmaz bir şey. Evet. Şimdi tabii onun dışında şöyle bir şey oldu. Yabancı diziler çok izlemeye başladık. Hı hı. Bu benim için bir seyirci olarak da vizyonumu çok genişletiyor. Özellikle tarihsel içerikleri seviyorum ama böyle izlediğim ve takip ettiğim yabancı yapımcılar var. Hı hı, hı hı. Dolayısıyla asla telaffuz edemiyorum ama Bizim dizinin adı mı? Pluribus. Ben Pluribus diyorum. Amerikalar Pluribus. Pluribus falan diyor. Pluribus. İşte biz hani sondaki bus'u görünce Bus'u görünce gidiyoruz. otobüs gibi telaffuz ediyoruz Evet, ama onlar otobüs. Pluribus falan diyorlar. Evet. Herkes biraz farklı Telaffuz ediyor. ediyor. Orada tabii en büyük sürpriz Vince Gilligan'ın dizisi olması. Breaking Bad'i yapan, Evet. Better Call Saul'u hatta daha eskiden de X-Files'ın senaristi olan Evet, Vince. şimdi Onun ayrı bir dünyası var müthiş bir yani. şey çünkü bu dizileri seyretmeye başladığınızda oyuncu takibi değil, yönetmen ve yapımcı takip etmeye Evet, başlıyorsunuz. Yapımcının filmini beğendiyseniz çünkü o yapımcı hep o tarzda ya da hani o kalitede işler yapıyor. Ve Breaking Bad diye bir dizi vardı ben çok severdim ve bir gün sosyal medyada gördüm ki yapımcı yeni bir dizi yapmış. Hemen oturduk hafta sonu izleyelim dedik. 3 bölüm izledik. Şimdi çok güzel bir iş. Çünkü şeyi anlıyorsun, bir olmanın iyiliklerini, kötülüklerini, daha anlamadık hikayenin bütününü ama ilk 3 bölümde öyle bir insana tokat etkisi var. Evet. Çok güzel diziye bayıldık, izliyoruz falan. 2. bölüm bitti, jenerik akıyor. 4-3-2-1 mi dedin? 3-4 deyip gidiyoruz. 3-4 diye bir ses. 3-4. Biz şimdi sevgilimle birbirimize bakıyoruz. Bu ses nereden geliyor? Çünkü yabancı dizi seyrediyoruz. Evet. 3-4 diye bir ses geliyor ve etrafımızda kimse yok. Biri mi geldi? Bu ses ne? Bir anda bir şarkı çalmaya başladı. Jenerik akıyor ama Türkçe bir şarkı çalıyor jeneriğin üstüne.
Hala birbirimize bakıyoruz. Diyoruz ki bunda bir hata olmalı. Ama bu arada dizide Türk bir karakterin ismi geçiyor. Evet, öyle bir şey de var. Evet. Virüsün bulaşmadığı dünyada 11 kişi var. Biri de Türkiye'de diye. Türkiye'de işte bilmem kim diye ismiyle birlikte var. Tabii ben şarkıyı yaptığımda Biliyor yani muydun Nisan bunları? 2025 o dizi çoktan çekilmişti. Yani şimdi ben tabii şeyi bilmiyorum ne kadarı bunun planlı ne kadarı değil ama şunu biliyorum bu Breaking Bad, Better Call Saul gibi dizilerin bir müzik süpervizörü var Thomas Golubic. O Hı hı. şarkıları seçmekten sorumlu. Yani Tamam. besteci enstrümantalleri yapıyor. Sözlü şarkıları da bu müzik süpervizörü dediğimiz kişiler seçiyor. Biz onunla Mart 2025 gibi böyle bir toplantı yaptık. İşte ben ona kendi arka sokaklar müziklerimi, şarkılarımı falan dinlettim. Sen bu bağlantıyı nasıl kurdun? Şimdi ben bu müzik supervisor'ları araştırmaya başladım. Sen ne acayipsin yani ya. çünkü Tamam. Hollywood dizilerinde bir şarkımın yayınlanmasını istiyordum. Tamam. İşte internetten buldum falan filan. Bir baktım bunların en ünlüsü, en büyüğü hatta oradaki sendikanın da başkanlığını yapmış Thomas Golubic vardı. Tamam. Web sitesine girdim. Baktım birebir bir Zoom alabiliyorsun. Yani satın alabiliyorsun. Ve ben öyle bir şeye başvurdum. Şimdi Aa! herkes şöyle şeyler olmuş. Yani nasıl olsa Amerika'da yaşıyor, bağlantıları var, işte nasıl olsa ayrıcalıklı falan gibi yorumlar vardı. Hayır yani ben adamın web sitesine gittim. Bir Zoom satın aldım. Bir saatini ayırdı bana. Önceden birkaç tane şarkını yolluyorsun falan. Sonra işte böyle Zoom'da konuşuyorsun. Arka sokaklar için yaptığım bazı müzikleri ve sesimi beğendi. Besteciliği beğendi. İşte lafı açtı. Dedim ki sen şu anda ne üzerinde çalışıyorsun yani? Nedir şey? Dedi işte ona hep böyle thank you for asking falan işte bunu sorduğun için teşekkür. Hep böyle zarifler. birbirimize teşekkür ediyoruz yani Tabii. Amerikalı biriyle konuşunca. Çok zarif. Bizim de şu an hani ismini açıklayamayacağım bir proje var ama bir şarkı listemiz var. Yabancı dillerde yani bu karşı kültür şarkıları dedi. Amerika'daki karşı kültür şarkıları işte 60'lar, 70'ler ve 80'ler. Bunların yabancı dillerdeki cover versiyonlarına ihtiyacımız var. Sana bir liste vereyim dedi. Sen oradan bir şarkı seç. Bir demo yap. Şimdi dizinin konusunu minicik söylemem gerekiyor. Hmm. Gerçekten çok yakın zamanda çok sık duyacağınız bir dizi bu arada. Bence dünyayı sarsacak gene bir sürü. Amerika'da bir numara oldu Evet, şimdi. Amerika'da bir Evet. numara. Çünkü bütün dünyayı kapsayan, bütün ülkelerin isminin geçtiği, bütün insanları görebildiğiniz, bütün dünya insanlarını, her ülkeden bir insanın içinde olduğu bir proje. Gerçekten bir olma hali yani. Öyle Amerikalı oyuncuların başrol oynadığı Amerika hikayesi ya da İngiltere'de işte İngilizlerin başrol oynadığı İngiliz hikayesi değil. Bayağı dünyadaki bütün oyuncuların oynadığı ve dünyayı kapsayan bir hikayesi var. Dolayısıyla biz sonra Murat bu dedim. Çünkü tanıdım Erol orada. abinin paylaşımından Evet, hatırladım. evet. Oğlum için gurur Ha. duyuyorum diye bir paylaşım yaptı. Ay dedim bu Murat. Dur bir daha başa aldık dinledik. Ve böyle dedik ya ne güzel bir şey Evet. bu. Yani benim için büyük bir sürpriz oldu. Tabii Çok ben güzel. beğenileceği veya beğenilmeyeceği belli değildi. Bir demo istediler benden. Tamam ben bir demo yaparım dedim. Hangi şarkıyı seçtin? Bana bir liste verdi. Orada bir sürü şarkı vardı. Mesela Cat Stevens'ın Wild World vardı. İşte Earth, Wind and Fire'ın bir şarkısı vardı falan. Ve orada John Lennon'ı görünce çünkü ben büyük bir Beatles hastasıyım çocukluğumdan beri. John Lennon'ı görünce tamam ben bunu yaparım dedim. Hangi şarkısı? Nobody Told Me. Nobody Ama Told şarkıyı Ceyda hatırlamadım ben. Yani John Lennon'ı falan hatmetmişim hani biliyorum bütün repertuarı. Öldükten sonra çıkan bir şarkısıymış. Sana bir şey söyleyeyim mi? Nobody Told Me ben kimden duydum? Kimden? Kızımdan. Öyle mi? Bir gün bana bir şarkı dinletti. Aa. Diyorum ki bu John Lennon ama ben bu şarkı... Kızım dedim sen bu ne? Çok Anne dedi ilginç. John Lennon'ın... Dedim Vay. hayatımda duymadım. Melisa'nın böyle bir Müthiş. durumu var. B-side Buluyor. şarkıları Evet, buluyor yani. buluyor. Ve Süper. ben de senden duyunca ben O- bunu evet. tanıyorum dedim. Şimdi sen Evet. söyleyince oturdu taşlar Evet yani yerine. beni çok şaşırtan bir seçimdi o. Hani neden? Çünkü bizim dizilerde en ünlü şarkıcının en ünlü şarkısı o sahneye konur ya. Tabii. Ama orada öyle değil. Yani ilk defa insanların duyacağı bir şey olsun istiyorlar. Onun için birçok bağımsız sanatçıyla hani ya da no name isimlerin şarkılarını Hollywood dizilerinde kullanıyorlar. Çünkü atıyorum bir Michael Jackson şarkısı, bir işte Taylor Swift şarkısı Tabii. kullanmak çok pahalı ve Tabii. o kendi duygusal yüküyle geliyor o şarkı. Onu adam sahnesine koymak istemiyor. Ve sonra işte ben bu şarkıyı seçtim. Biraz böyle Türk enstrümanlarıyla falan aranje etmemi istediler. İşte Türkçe sözlerini
çevirdim. Sonra dedim ki ya ben bunu nasıl yapacağım? Ya hayatımda hiç John Lennon şarkısı çevirmedim. Hiç Of. öyle bir yani birçok şey bir araya geldi tesadüf. Benim işte çocukken odamda posterleri olan tek sanatçıydı Beatles ve John Ne Lennon. Evet. diyorsun ya? Bilmediğim bir şarkısı falan işte birkaç hafta uğraştım, şey yaptım, kaydettim her şeyi. İşte böyle cümbüşe benzeyen bir saz, işte kanun, darbuka, yine o rock altyapı. Yani John Lennon'a sadık kalarak bir Türk yorumu yaptım. Ve e-mail'le yolladım onlara. İşte böyle bir şarkı çıktı dedim, bakın falan. Birkaç hafta sonra cevap geldi, çok beğendik diye. Eee, tamam dedim, tekrar bir Zoom yaptık. Bu dedim nerede kullanılacak, hangi kanal, hangi dizi, hiçbir şey söylemiyorlar. Ay! Böyle yapıyorlar yani, hiçbir bilgi Of. yok. Anlaşma yaptınız ama. Birkaç ay sonra bana bir sözleşme geldi. Orada bile Pluribus yazmıyor. İşte Vicaro, eski çalışma adı yazıyor dizinin falan. Orada böyle biraz bir şeyler netleşir gibi oldu. Ve hemen gizlilik sözleşmesi. Yani Tabii. bunu hiçbir yerde söylemeyeceksin, hiç kimseye anlatmayacaksın falan. Ya ailene bile söylerken düşünüyorsun hani Tabii. paylaşayım. Tabii. Çünkü biliyorsun bir Türk ailesine söylemen bütün her yere yayılmasını. Yani, birine söylediğin sır değildir. Tabii, Galiba tabii. daha çok bizim ülkemiz için bize Tabii, tabii. heyecanlı olduğumuz Ya için biz Akdeniz. sosyaliz, heyecanlıyız, Bence Akdeniz sadece bizim değil, ülkesiyiz. İtalya, İspanya'da geçerli olabilir Evet, bu. Akdeniz kimliğiyle alakalı olduğunu orada düşünüyorum. da. Bütün Akdeniz Evet. ülkelerinde. Ama ben hani İngilizce şarkılar yazıyordum. İşte böyle bir Hollywood dizisine acaba bir İngilizce şarkıyla girebilir miyim falan derken Türkçe bir şarkıyla, üstelik Hollywood'u geç, bir Vince Gilligan dizisine Of. girmiş olduk. Yani acayip mutlu oldum. Sonraki aylar işte böyle heyecanla, beklemekle Bekledin. geçti. Bir de Amerika'da single olarak çıkarttı. 7 Kasım'da dizi yayına girdi. Aynı gün single'ı çıktı bunun. Ve Amerika'da yorumlar çok güzel. Yani orijinali kadar iyi bulanlar var. İşte Fransızca zannedenler var. Çünkü bizde çok ü, ö Ha, harfleri var ya. evet. Türkçe olduğunu anlayıp işte Amerika'daki Türkler, ağlayanlar, gözleri dolanlar, inanamayanlar falan, çok güzel yorumlar vardı. Ay Murat, ne Böyle müthiş bir şey oldu. hissediyorsun? Ya hala biraz olayın şaşkınlığındayım diyebilirim. Ekipten bazı işte oyuncular Instagram'dan yazdı, işte çok beğendik şarkıyı falan diye. Yani bizim aslında çok önemli, bize çok normal gelen, hani Türk lokumu gibi diyorum ben, değerlerimiz var. Biz çok farkında değiliz ama Hollywood'dan biri geldiği zaman çok etkileniyor. Tabii, Dinliyor, beğeniyor ya da evet. alıyor, kendi dizisinde Kullanıyor. kullanıyor. İşte bizim kendimize güvenmemiz ve bu kadar da içine kapanan bir ülke olmamamız lazım. Ben zaman zaman üniversitelere gidip bunları anlatıyorum. Doğru söylüyorsun. Başarıyı hep şuna bağlıyorlar. Mesela beni Los Angeles'ta yaşıyor zanneden var. Amerika'da yaşıyor zanneden var. Orada bağlantılarım var zanneden var. Onun için bütün çıplaklığıyla anlattım. Hayır, ben adamın web sitesine gittim. Oradan bir Çok iyi. Zoom satın aldım. O beni tanımıyordu, ben onu tanımıyordum. Kendimi tanıttım, bestelerimi dinledim, dinlettim. Sesimi, bestelerimi beğendi ve bu iş böyle oldu. Yani gençlerimize hep bunu anlatmaya Doğru çalışıyorum. söylüyorsun. Çok kıymetli bir şey Evet. bu. Bak şimdi bu yaptığın bile bizi izleyen, müzikle uğraşan bir sürü insan için "A, öyle mi?" Hemen belki web sayfasına girecek, Zoom satın Kesinlikle. alacak, gönderecek. Adam da diyecek ki "Vay anasını, Türkiye'de ne güzel Tabii. sanatçılar var, ne güzel eserler var." demesine sebep Tabii, olacak. tabii. Yani Çok kıymetli. tanıştığım bütün senaristlere, genç yönetmenlere, bestecilere hepsini söylüyorum. Yani burayla tabii ki burada yapmak istediğinizi yapın ama burayla kısıtlı kalmayın. Yaptığınız işleri yurt dışı festivallerine yollayın. Yurt dışı Bence festivallerine de. gidin. İnsanlarla tanışın. Biraz da sanatın güzelliği bu. Atatürk'ün Evet. yıllar önce sinemayla ilgili söylediği bir paragraf, bir konuşma var. Sinema diyor değişik kültürlerin birbirlerini tanımasını, tolere etmesini ve sevmesini Tabii, sağlayacaktır gibi müthiş tabii. bir bakış açısı. Empati gücünü de arttırır. Ben bu Evet. aralar empatiye takmış durumdayım. Empati gücünü de sanat çok arttıran bir şey Kesinlikle, bence, bir kesinlikle. araç. Bu Çok arada kıymetli. Ceyda, hepsini tabii Hollywood dizilerine bağlamayalım. Bundan 10 yıl önce, hani sen de biliyorsun, senin yaptığın işlerde Latin Tabii, Amerika'da, tabii. Avrupa'da çok seviliyor. Türk dizileri Amerikan dizilerinden sonra, yani biz Evet, Türkiye çok olarak izleniyor. eksportta 2 numarayız. Aynen. Ve bütün bu ülkelerde, yani komşu ülkelerden başlayarak en uzak yerlere, Endonezya, Malezya, Brezilya, Kolombiya'ya kadar sizin oynadığınız Evet. yapıtlar
bizim müziklerini yaptığımız işler seyrediliyor ve kültürün bir parçası Kesinlikle olmuş halde. katılıyorum. Kolombiya'da 4-5 yaşında çocuklar bizim her gün Türkçe şarkıları dinlemekten dizide çalan Bir dönem hepsinin adı ezberlemişler. Elif olmadı mı Evet, evet, Kolombiya'da? evet. 1300 1300 tane tane mi? Elif var Evet, Kolombiya'da Elif diye bir resmi. dizi vardı. Evet, Sen dizi evet, evet. müziklerini Evet, yapıyordun. evet. O dönem Kolombiya'da doğan bütün Evet. çocuklara 1300 bence bütün demek zaten. Elif Yani bu adı kayıtlara geçen verdiler. sadece 1300 yani. Evet, Acayip bir Türk dizisi hayranlığı var. çok Ama etkili. benim müziğimle tek giremediğim ülke Amerika'ydı. Oradaki Latinler biliyordu. Hatta bir Miami'de bir geceye davet etmişlerdi beni. Türk dizilerinin 10. başarı yılını Ha. kutladılar falan. Ben de sahneye çıktım işte birkaç şarkı söyledim falan. Ama Amerikalıların pek haberi yoktu şeyden, Türk Ha. dizilerinden. Şimdi bu Hollywood dizisiyle onlara ulaşmış olduk. Şimdi kamera bir tanesi seni yakın plan alacak. Hı hı. Oraya çok sevdiğin, hayatında önemli olan bir kadını Hı hı. ya da sevmediğin bir kadını, bilmiyorum Hı. illa sevmek zorunda değilsin. Söylemek istediğin bir şey var mı ona? Seni seviyorum Var, var. diyebilirsin. Buyurun. Söyleyeyim. Buyurun sizin. İsmini Söylüyorum. söylemenize Şimdi gerek yok. biraz böyle röportajlarda biraz şey yapmışım da. Şimdi annemi bazı şeylere inandırmak çok zordur. Eyvah. Yani şimdi gidersin Hollywood'daki hakikaten şu an Amerika'da 1 numara olan dizide bir şarkın çalıyordur. Ama o hep böyle bir Şüpheli. şüphe. Ya öyle mi acaba? Hani Cem Yılmaz'ın babası diyormuş ya çocuğu da sigortalı bir işe sokamadık. Ya Sokamadık. da öyle bir esprisi vardı Evet Cem Yılmaz'ın, evet hatırlıyor aynen. musun? Evet evet. Değil mi? Şey diyordu, Michael Jackson olsan ne yazar abi? Baban şuradan kulisten izler. Ya çocuğu da sigortalı bir Bir işe sigortalı sokamadık. işe sokamadık. Şimdi bunu bir iki yerde söyledim ben röportajda. Biraz alındırdım annemi. Eyvah buyurun Onun için efendim. annemle Anneye mesaj var burada. anneciğim seni çok seviyorum. Bunların hepsi öyle söylenmiş. Şaka gibi al yani bunları. O kadar üstünde durma. Ama inan güzel şeyler oluyor yurt dışında. Çok kıymetli bir müzisyenin oğlu olmakla kalmayıp üstüne kendi hikayesini başarıyla yazan canım arkadaşım Murat Evgin konuğumdu. Çok büyük bir başarıya imza atmıştı. Dünya çapında çok beğenilen o dizinin bir bölümünün sonunda Türkçe şarkı seslendirmişti. Sevgili Murat Evgin sayfasının satırlarını şöyle tamamladı. Ceyda'cığım, her zamanki gibi zaman aktı gitti seninle.